Scheiße. Ich bin tatsächlich draußen. Hallo ihr liebe Leit, das is wieder der Yankee mit Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Wir waren stehe gebliwwe, als mer die Ellie aus em Tunnel schmuggle sollten. Und zwar soll die zum Rathaus von Boston gebrocht werre, damit die Fireflies die abhole können. Und do drüwwer hämmer 's letschte Mol Wache patrouilliere gesehe. Und ja, den Weg müsse mer jetzt ach gehe. Dann wolle mer doch mol. Joel hat vorher noch gesagt, der Rege sei net so gut. Kann sowohl Freund als auch Feind sei, find ich. Weil bei Rege sieht mer en natürlich net so gut und hört en net so gut. Aber auf der annere Seit kann mer die Spure natürlich relativ gut nochverfolge. Na gut, wer jemals über Bauschutt gerannt is, der weeß, dass mer do jetzt net so gut Spure sehe kann. Aber is ach net grad 's Angenehmste. Gut, dann müsse mer hier durch. Dann Hier geht's lang. Verwend ich nochmal die Taschelamp. Guck mal hier rum. Do hämmer nix. Alte Wracks, die mer zu em Wall uffgebaut hat, find ich eigentlich ach ganz schä gemacht. So als letschte Instanz vor der Mauer von der Quarantänezone. Hinne sehn mer noch so e altes Gebäude. Und hier die Mauern von der Quarantänezone. So als letschte Bastion vom ehemalige Boston. Lass mich da durch, Gretel. So. Und jetzt gehn mer hier durch. Und gucken mal, was kommt. Das is jetzt ach so e Sequenz, wo ich keinen Einfluss drauf hab. Los. Umdrehen, auf die Knie. Du scannst sie, ich melde. Okay. Die Hände auf den Kopf. Hier ist Ramirez aus Sektor 12. Erbitte Abholung von drei Flüchtigen. Verstanden. Sieh es doch mal so. Das hier könnte sich richtig lohnen. Sei still. Gibt genug von diesem Scheiß. Wie lange dauert's? Ein paar Minuten. Scheiße. Ich dachte, wir würden sie irgendwie aufhalten. Oh, Scheiße. Hier. Oh mein Gott. Hat Marlene uns verarscht? Warum schmuggeln wir ein infiziertes Mädchen? Ich bin nicht infiziert. Nein? Und das hier lügt? Ich kann's erklären. Dann erklär es lieber schnell. Seht mal her! Mir egal, wie es passiert ist. Es ist 3 Wochen alt. Nein, man verwandelt sich in 2 Tagen. Hör auf, uns anzulügen. Es ist 3 Wochen her. Ich schwör's. Was hätte sie denn davon? Ich glaube es nicht. Scheiße. Tess, lauf! Lauf! Los! Los, komm! So, jetzt wissen mer Bescheid, dass die Klää infiziert is. Der Biss hat ach schon richtig ausgesehe. Es hat so e Mischung aus Pizzabrot und Pilzomelett ausgesehe. Also, das scheint schon echt zu sei. Und 3 Wochen alt heißt wahrscheinlich Auf mein resistent Signal laufen wir. Oder immun. Und jetzt hat die Quarantänezone ach mitkriegt, was Sache is. Und die kommen jetzt natürlich noch ihre Flüchtlinge gucke. Und ja, die suchen uns jetzt. Dann rennen mer nochmal drüber. Haben uns gefunne. Ach, ich werd's ach noch irgendwann checke, dass ich R1 drücke muss. Bleib von dem Licht weg. Ah jo, natürlich, ich renn ins Licht und sag: „Servus, do bin ich, komm, knallt mich ab, ich hab keinen Bock mehr.“ Also, ich weiß nicht, was die sich als vorstellt. So, da lang. So, durchkrieche. Ellie, wir müssen noch mal laufen. Bereit? Ja, natürlich müssen mer laufe. Gehen mer jetzt hier durchs Kanalrohr durch. Überall. Und die Wache scheinen ach verstärkt zu sei hier. Da. Ich sehe sie, ich sehe sie. Sie müssen durchgekommen sein. Checkt die Gräben. Bleib zurück. Wenn die uns erwischen, dann Werd natürlich geschosse, dann kenne mer Schade abkriege. Unten bleiben, sonst sehen sie dich. Na los. Das heißt, do müsse mer wirklich e bissel vorsichtiger sei. Wenn mer do rumgehe. Warten, bis der wieder rüberschwenkt. Dann ziehen mer uns mal in des Rohr zurück. Siehst du irgendwas? Alles klar hier. Nichts davon? Machen, dass mer so weiterkommen. Okay. Gehen do rum. Und meiden die Taschelampe. So gut wie's geht, ja. Los! Das war zwar net vollkommen unbemerkt, aber immerhin e Schuss Schade abkriegt. Da geht's jetzt do hoch. Do versuche mer jetzt wenigstens e bissel Heimlichkeit vorzutäusche. So, do runner. Ja, okay. Der hat was bemerkt. Mich noch net im Visier. Der hat mich aber schon fast im Visier. Do müsse mer ruff. Das is langsam. Sonst heert er uns renne. Und so dann hochschleiche. Immer noch nix gemerkt? Alles klar. Der konzentriert sich nur auf den Treppeabsatz. Hämmer Glick gehabt. Hier können wir durch. Genau, do kenne mer zwar durch, aber mir gucken noch mal e bissel in den Neweraum rei. Do is nämlich noch e Schublad. Bissel Klebeband drin. Do werd ja dann für Messer werden eigentlich alte Schere und Klebeband verwendt, als Griff dann sozusagen, als Griffisolierung. Und das is dann so improvisiertes Messer. Hält natürlich aa net ewig, aber für en Kill reicht's. Hier durch. Das is aa so häufig die Szene mit den Rollkletterer. So scheinen die sehr häufig zu sei, generell aa in dem Spiel. Noch eine Patrouille. Los, geht in Deckung. Jetzt kommt aa etwas, wo mer net mehr wegrenne müssen. Hier kenne mer aa kämpfe, wenn mer Bock drauf hätten. Ich muss mal gucke, wie ich's aastell. Ich versuch mal heimlich durchzukomme. Aber wenn ich so net heimlich sei kann, dann renn ich entweder fort Wie sieht's aus? oder ich kämpf. Gucke mer mal, was mer schaffen. Viele, Tess. Oh Mann. Jetzt hole mer uns erscht mal de Backstee. Mit dem könnt mer eventuell ablenke. Gucke mer mal. Versuch sie abzulenken. Mach ich doch. Okay. Ja, der hat was gehört. Geht net in die Richtung. Gucke mer mal, ob mer uns den net greifen. Das hat nix gebracht. Gut, jetzt is Renner. Den Backstee nemme mer noch mit. Und so müsse mer durch. Hoch mit uns. Oh, erwischt. Aber net schwer erwischt. Nochmal. Ah, yes, das is wirklich. Also in einem Modus, der schwerer is als leicht, hätt ich das wahrscheinlich net überlebt. Und hier auf dem leichte Modus geht es alles noch. Das is net das Problem. Aber jo. Mir sin jo durchkumme, hän nur Medikit verbraucht. Kann mer jo später aa nochmal baschtle. Die annere sin noch net hinnerher. Aber die kummen noch. Das war jetzt leider net so elegant, wie ich das geplant hab, aber jo. Hauptsach, es hat geklappt. Und auf dem leichte Modus is das sowieso net so wichtig, dass mer do jetzt alles super gut macht. Bleib hier. Muss sage, am Anfang hab ich gar net gewisst, was ich hier anzufange hab. Wie sieht's aus? Ich bin beim letschte Mal ständig herumgerannt, hab mer gedacht, her, die hän was gesagt, muss eigentlich richtig sei, wo ich hier bin. Bis mir dann aufgefallen is, horch mal, do kannst durch. Mist, Mist. Noch mehr Soldaten. Genau, und so geht's weiter. Verfolgung abbrechen und Sektor 11 Bericht erstatten. Ich glaub, sie sehen uns nicht. Verstanden. Zu den Fahrzeugen. Do kann mer jetzt zwar eigentlich ach wieder normal durchgehe, ohne schleiche zu müsse, aber ich mach das jetzt ach, wie gesagt, weil das Flair is so derzeit, mir werden verfolgt. Also sollte mer uns ach so benemme, als würden mer verfolgt werre. Okay. Do kann mer jetzt eigentlich durch den Tunnel. Oder mir gehen do nochmal rei. Das is so optionales Gebiet, was mer uns agucke kenne. Aber ich find's halt immer toll, wenn mer sich die optionale Dinger agucke kann. Hämmer wieder Klebeband und Munition. Sie sind noch da. Wir verschnaufen jetzt ganz kurz. Und do is so e Art Maschineraum hier. Sieh nach, ob hier irgendwas Brauchbares ist. Na klar, Boss. Do hämmer jetzt nix. Aber do sin wieder e paar Werkzeugteile. Die kenne mer später nochmal ganz gut gebrauche. gehn mer jetzt so de richtige Weg wieder lang. Tess, wo müssen mer hie? Hier lang, durch das Rohr. Ich glaube, wir kommen hier durch. Bleib dicht dran, Ellie. Is jo groß genug, dass mer durchkommen. Oh, warte, warte. Im Truck hören se uns net. Do is es zu laut davor. Sie rufen uns zurück. Zurück zum Wald. Ihr habt's gehört. Aufladen. Los geht's. Na los. Gut. Weiter. Die rennen uns nimmi noch. Okay, sie sind weg. So. Was war der Plan? Angenommen, wir bringen dich zu den Fireflies. Was dann? Marlene, sie sagte, sie hätten dort eine Quarantänezone mit Ärzten, die immer noch ein Heilmittel suchen. Ja, kommt uns bekannt vor, hm, Tess? Und das, was mit mir passiert ist, der Schlüssel zu einem Impfstoff ist. Oh, Himmel. Das hat sie gesagt. Oh, bestimmt hat sie das. Hey, verdammt, Mann! Ich wollte das hier nicht! Ich auch nicht. Tess, was zur Hölle machen wir hier? Ist, wenn's stimmt. Ich glaub's einfach. Was dann, Joel? Wir haben es so weit geschafft. Bringen wir's zu Ende. Muss ich dich dran erinnern, was da draußen ist? Ich verstehe. Hier lang. Wenn wir durchs Zentrum gehen, sind wir bei Sonnenaufgang beim Rathaus. Hoffentlich. Ja. Wunderbar. Jetzt wisse mer Bescheid. De Joel mag des wohl net so gern. Awwer die Tess besteht anscheinend do druff. Dann mach ich hier mol en kurze Cut un mir sehn uns beim nächschte Mol Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch.